don't see a secondary school in the sub-county, they will demand for it. Ba kansara aba omushomo bagutungiire ahari Club Africa Hotel ahi boorekirwe ebi baine kukora kwenda kuhitsya obuheereza aha bantu abaabaronzire. So when I say that the, the voiceless, I know they have representatives, but now when you combine issues that like now he's advocating that should be also lobbying that should be considered in the training so that we would be able to help us in identifying some issues affecting people of different abilities. So I think it is all about speaking and making a follow-up to have an action taken. Because voiceless, we all speak, even here we are speaking, but it might end here. Okushongora oku kwebembiize omutwe gwa Citizen Voice and Action ekirikumanyisa okugambirira abantu abatarikwebaasa. N'okureebeka ngu ba councillors aba baakwatanisa naitwe baatukorera amateeka kureba ngu ebicumuro ebirikuba okwo omu byaro byatuuba nainga shi byahwayo ahabw'okuba bashoma nibakora by-laws. Abakozi ba gavumenti na ba kansara hoona nibagira ngu emirundi mingi bakizire kubura obukugu okuhitsya obuheereza burungi aha bantu. Hashemereire kuba harabaho eki bareeta empowerment. Iwe nka kansara, iwe oine maani ki? Oine bushoboorozi ki? Orabaasa ota kwemerera okaza ahantu okashaka, okagambirira oine amaani n'obushobozi bw'okugira ngu eki orikugambirira waabaasa kukitunga kandi waakireetera abantu baawe. Kandi waashuba okakora na accountability. Itwe nka ba councillors nitwe twaza kugyenda training ninga shi tube ba ambassador hagire ebi twayega ebi barikubaasa kwega kugira ngu tushomese abandi ba councillor na munonga abato ab'amagomborora na town councils n'abeebembezi abandi okumanya ngu tumanye buri omwe omwoga gwe ogu ashemereire kuba naakora. Crispin Muhimbwa ori Executive Director wa Sensitive Uganda abashabire okwehara obwesharingo. So that is CVA. It's just a simple local level advocacy approach that uses dialogue to bring communities and governments together to talk about their issues and finally, you know, they find a joint solution. If that joint solution is implemented, services improve. Aba aha bamazire ebiro bishatu barikushongorwa. Gashakwa Anthony Atwine.